Сайылык диэн таһыгар баар кыра кит төгүрүк көлүччэҕэ ийэ кунньалгы сымыыттаата, киһи кыайан киирбэт кутталаах дулҕалаах уҥуоргу кытылыттан ууга киирэн чочумча сыламнаан ылар, куорсунун кынатын оҥостор, уһаабат, сотору от дулҕа быыһынан төбөтө лэкэриҥнээн, онтон көстүбэт буолар, ийэ түмүгэ манан буолуо дуо, балайда кэм ааста Мин оччолорго 16-7 саастаах этим, диэн Сааба кэпсээнин саҕалаабыта. Күһүн добдурҕа саҕана икки бастыҥ ыппын сиэтэн, илин Куоллаан үрэҕин аат ааттаан таҕыстым. Ол үрэх ыһыытын ыһыытыр уһугар бэппээ эргэ үүтээнэ баара. Онно дьиэлэнэн ити эргин туора үрэхтии сэмсиир санаа киирдэ, бэрт өр айаннаан сорох сиринэн быһыыта түһэн ол дойдубун ыкса киэһэ буллум. Нөҥүө күнүгэр Сиэллээх үрэх сиһинэн өрө сыыйан истим, эмискэ ыттарым өрө сырбаҥнаһа түстүлэр, сыт ыллылар быһыылаах, быаларын төлүтэ тардарбын кытта, ойуур иһигэр субурус гынан хааллылар, кинилэр барбыт сирдэринэн тилэх уопсан истим, мин оччоҕо мөлтөх акка бэриммэт Атахпынан кыанар этим, мэник атахтаах оҕо даҕаны буоллаҕым, балачча сүүрдүм туох да биллибэтэ, илистэ быһыытыйдым, сынньана олорон ыттарым үрэллэрин, дьэ истэргэ дылы гынным, хоту нөҥүө үрэххэ үрэр курдуктар Мин ол диэки тэбинним, дулҕаттан дулҕаҕа үктэнэн, чыпчылыйыах бэтэрээ өттүнэн туораатым Өйдөөн истибитим ыттарым манна буолбатах туораабыт үрэҕим илин аппатыгар үрэллэн эбит, тиийэн улахан лиҥкир тииттэринэн күлүктэнэн адьас чугас киһим, улахан буур тайах ыттары кытта охсуһан силлиргэтиһэ турарын көрдүм Төлө туттаран кутуо суох дии санаан аҕылаабыппын аһараары кыратык тыын ыллым, табаахпын сыҥсыйдым, онтон утаары оҥостон эрдэхпинэ кыылым сүүрэн муоһун тыаһа окко-маска охсуллан өрө лыҥкыныы түстэ: «Туу-сиэ, илиим, атаҕым сарбылланнаҕа сүрүн» диэн абыккара саныы турдахпына тайаҕым ыттарым төттөрү эргитэн уун-утары иһэрэ билиннэ Тоҥ маһы тоҕута сыыйан хаппыт маһы хайыта тэпсэн, ириэнэх маһы икки өттүнэн имиллэҥнэтэн, адаар муоһун туора былаастаан көрүөх бэтэрээ өттүнэ бу тиийэн кэллэҕэ үһү, суоһара бэрдиттэн уҥуоҕум халыр босхо барда, сатаан ытыа суох курдук буоллум, ааһа баттаан эрдэҕинэ иэччэҕэйэ Манан буолаары диэн баран элбэрэктээн кэбистим, кыылым ойуур иһигэр күлүкүс гынан хаалла Ыттарым саппай уопсай күөдүргэхтэһэ турдулар, аны саам ботуруона харан хаалла, түөрт түүтүм бүөлэннэ, хайыахпыный кыылым суолаан хайан көрөргө быһаарынным, балачча хааман биир түҥ ойуурга киирэн эрдэхпинэ ыттарым үрэн ньаргыйдылар, көр эрэ, үчүгэйдиппит эбит буоллаҕа соччо ырааппатах дии санаатым, арай көрбүтүм доҕор кыылым эндиирдии охтубут тиит төрдүгэр кэннинэн сыстан туран эмиэ ытырбын кытта охсуһар, арыт муоһун тоһуйар, арыт илин атахтарынан охсуталаан күүс гыннаран аттыгар чугаһаан сүнньүн анньыахха дии санаатым гынан баран, кыаллыа суоҕун билэн тиит устун хааман Тахсан бу акаары кыылым үрдүгэр олоро түстүм, кыылым бааһа улахан бэрт буолан дуу, ыттарбын кытта охсуһарыгар аралдьыйан дуу төрүт кыһаллыбата. Дьэ, бэйи маҕай аллааҕы дии санаатым, ыттарым быаларынан икки муоһуттан тэҥиннии баайдым уонна саабынан самыытыгар имнэнэн кэбистим. Кыылым ойууру маары ортотунан оту-маһы Ыкса күһүн иккиэн манан охсуллан аастыбыт, көлүччэ ортотугар кустарбыт аһыы сылдьаллара, кытыыга киирбиппитигэр сэтэннэ көтөн тахсан барбакка үөһэнэн эргийэ сырыттылар, хаалбыт ийэ кус тула холоруктуу түһээт уу кырсынан, онтон улам үрдээн оҕолорун кэннилэриттэн көтө турда, биһиги кытта көтөн ис диэн алгыы хааллыбыт. Биир күн, биир күн кус оҕолорун көрөөрү тыынан киирдим. Кытылы кыайа үүммүт от саҕатынан оргууй устан истэхпинэ, дулҕа быыһыттан сэттэ сап-саһархай уоһахтаах кус оҕолоро барылаан киирэн, уу үрдүнэн сүүрэн сылдьыгыраатылар. Кэннилэриттэн ийэлэрэ тахсан иннибэр-кэннибэр булумахтанна. Өйдөөн көрбүтүм биир кынатынан кыайан састыммат, бааһырбыт, бастаан бааһырбыт, бастаан окко кирийэ сыппыт, онтон куттал суоһаабытыгар ыарыытын умнан ити илин-кэтин түһэ муннана сырыттаҕа. Икки сабарай муостара кураанах куруласай маска охсулланнар ардыгар дьөһөгөй күпсүүр курдук күҥкүнүү, ардыгар тыастаах табык курдук лаҥкыныы истилэр. Хаһан да маннык үлүгэргэ түбэспэтэх уолчаан окко-маска үлтү сабыллыбатах, охтубатах эрэ киһи диэн санаалаах тоҥ күөс быстыҥа ойук-тойук куолаан истим, бука, ити кэмҥэ элбэх көс сири кэҥэтэн түстэхпит буолуо ээ, кэлин өй ылан хаһаас муоһун ханньары тардан үрэх диэки салайдым, хата кылааһым дэбигис ол диэки дабыгычыйда, аҕыйахта атаарыллаатын кытта үрэҕим субу нэлэс гына түстэ. Дьэ, һуу диэтим, сирдиин-халлаанныын соҕотохто дьэҥкэс гынна, аны үрэҕи эрэ дьиэм диэки салайдым, кэлин кыылым кини да буоллар сыһыйда, бааһа да тайдааҕа, бэйэм да сыһынным, үрэҕим аары ортотунан сиһик талаҕы үрдүнэн аарыма буору миинэн баран Хантаһытан иһэр үчүгэйэ бэрдэ, дьиэм ол курдук көстүбүтүн кэннэ аны дьон сүрэҕин хайытыам диэн тумус тыаба кэлэн сүнньүн анньан кэбистим. Хор ол курдук уол оҕото буоламмын тайаҕы миинэн аҕалан дьиэм таһыгар ахтаран турар. Хайа бэтиҥ маҕалайа туолаары ыппыта буолуой, ити эрэйдээх оҕолорун көмүскээн төһөлөөх муҥнаммыта буолуой, ийэ барахсан аһыныа да эбит, мин улаханнык харааһынным, оҕолоргун тыытыам суоҕа, уоһум иһигэр ботугуруу-ботугуруу кытыыны былдьастым, кэлин көлүччэҕэ киирбэккэ ыраахтан чуҥнуубун, Күһүөрү кус оҕолоро улаатан чугастааҕы күөллэринэн көтөн аһаан, киэһэлик төрөөбүт-үөскээбит көлүөччүлэригэр ийэлэригэр төннөллөр. Кус көҥүллэммитигэр бөһүөлэктэн оҕонньоркоон кэлэн, «Ити көлүччэҕэр олорор кустары тоҕо ыыппаккын? Үүтээн боруогун атыллаан иһэн көппөтүлэр, сымнаҕастар быһыылаах, айыыргаан аһынан ыыппатым, ыыппаппын» диэтим уонна туох буолбутун кэпсээтим. Ээ, кырдьык оннук, сүрэ бэрт, киһим тута сөбүлэстэ. Кини аһыныгаһын, амарах сүрэхтээҕин билэр буолан, итинтэн атын хоруйу күүппэтэҕим.